Hola, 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 Elizabeth. ¿cómo están? ¿Cómo están? Yo soy Ángel y ella es. Natalie. Ok, yo ando un poquito ronca de la garganta, entonces ignoren nuestro cuerpo porque es que como nosotros tenemos un cuerpo ah, Bueno, Ángel, ¿no les vas a decir que sí, es vamos a hacer? cierto. Bienvenidos a 99 noches, pero sobreviviendo solamente con el 1 de la fogata. No, con el 2 de la fogata. Porque en el primero solo está esto. Y Ajá, nos va y a costar mucho tenemos. trabajo. Sí, intentamos hacerlo, pero no morimos. Sí, Ok, ya pero no vamos a esta decir vez nada, vamos a ¿verdad? ver si vamos a intentar llegar a un día sin hacerlo. O sea, más de Ángel. O sea, Duramos un día, 6 días. no, Listo. 36 días en 99 noches en el bosque, porque a mí se me había lagueado algo y no podía agarrar nada y además, no sé, se me No, yo lagueó. estoy hablando de cuando hicimos esto, nosotros dos de solamente estar del 2% de población. Lexi, quieren ver la parte donde vamos a sobrevivir dentro de una casa, que es súper difícil porque tienes que tener mucho cuidado, porque te ¿Cómo? vienen Y lobos. tiene que estar sobre, y tiene que estar cerca, de mañana, mañana, mañana. Nadie te entendió, así que calla. Ella es mala. Claro que no, solamente es un dicho. Ay, ay, quiero. Voy a llevar unas cuantas vallitas para comer. Si encuentras una revólver, me la das. Déjenme llego allá en la fogata. Mejor acompañarme. Ok, ya se acerca la noche, pero esta noche, ¿verdad que no atacan, Natalie? Te quedaste ahí. ¿Aló? Ah, bueno. Creo que va a ser algo, pero yo voy a recoger comidita. Ok. Yo estoy llevando comidita para no aguantar hambre. Yo tengo 3 carbones. Sí, yo vi. Oh my gosh. Hola, siervo. Nada más que hay que intentar no estar como que muy en la noche, o sea, empezando mañana, no estar todo el día en la noche, porque acuérdate que no vamos a tener tanta fogata. La fogata se va súper rápido. Ay, no, estoy súper malita. Como mañana viene el señor de la comercería. Oye, voy a estar viendo con- Yo he escuchado algunos rumores, pero no nos importa. Oh, sí, es cierto. Yo Así también. es que yo le enseñé un video de que una persona estaba diciendo que si con de la persona esta Que comercios con él, pues ahí ya les que vienen más rápido. No, me la comí. Que no, vienen que más rápido. vienen como más cultistas, algo así, no sé. Por eso, que viene más rápido también. Pero a mí Están no me matando más. importa. A mí no me importa. Aquí vinimos a lo peligroso. Y bienvenidos a lo barrido. A lo barrido, disque barrido. Bueno, vamos a agarrar una linterna porque saco no vamos a necesitar porque saco literalmente. Vamos a estar casi todo el día acá adentro. So, Yo un saco bueno, un saco bueno. no. Voy a ir a buscar más carbón. Encontré una casa, está muy cerca del...
Ya te vi. Chicos, me estaba muriendo del hambre. Antes me devolví. Bueno, Me tocó una aparte gasolina. porque me trajeron chocolaticos. Ándale, me trajeron gasolina en el primer día. ¿En serio? Ah, Nah. en el video de 99, en el 99 noches en el bosque, en la primera, yo sin querer le dije petróleo. em, yo le dije petróleo a la gasolina. Yo ahí, modo así. Y me recuerdo de Chocoflan Oh, yeah. y Con pan. vainilla. No, baile ya lo echaste, Ángel. y, y mermelada de fresa. Mermelada de fresa. Pobrecita. No fue eliminada, solo que. Ay, qué mal. ¿Por La qué me vinieron a parece adoptar, es que yo la estaba cuidando, pero después la adoptaron. cada uno adoptó un conejo y un lobo? Ujú. Yo estoy matando lobos para conseguir comidita. Yo estoy acá agarrando comida del piso. Hay que aguantar. Lo del metal no nos vamos a encargar. Máximo. Lo máximo que podemos durar son 20 días. O más, tal vez. Si O llevamos más. gasolina, sí. Depende, porque estamos al 2 de lo del fuego, entonces no creo que podamos ir por el niño. Aunque sí podemos construir camas. Pero podemos ir por el primer niño. No, Sí. ten cuidado. La cabra me sirve. Burger. Uy, casi la lleno. A ver, voy a matar a ese. Este es el último. No, Ángel, no lo mate, no lo mate. Aquí las Ángel, personas que quería pueden. matarlo porque con esto Así se puedo está buena. cocinar. Pero acá lo calientan mejor. ¡Ay, te comiste la carne! Hola, aquí. Ay, no, yo no quiero esto. ¿Para qué estar gastando? Chimia, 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 esa la verdad. Vamos a ir a las casas que no hemos ido. Ok, segundo día. Bueno, primer día, digamos. Bueno, tercer día. Sobrevivieron. No, el carnaval. Yo quería ir. Hay que ver en dónde está Carnaval. ¿Está pegado? No, Bueno, no, está lejos. Está lejos. ¿Cómo sé? Porque se escucha la música cerca. Y cuando se escucha la música cerca, es porque nada, está bravo. No está lejos porque estamos. solo en la 1. Creo que en la segunda se podría ver. Entonces, no sé. Oh my Perfecto. Me God. encanta por uno. Ujú. Ok, vamos a matar a un lobito porque tengo hambre. ¿Sí puedo adoptar un conejo? Ángel, ¿tienes saco bueno? ¿Saco bueno o no? Yo conseguí uno. Dámelo, pues, dame. Dame de comer. Que me deja la vaca. Ok, thank you very much. Ya tengo el mío porque yo solo odio el este. ¡No!
Pues chicos, se cancela lo de... Se cancela el video. Le No, meteré no, los no, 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 no se va a cancelar hasta que podamos cumplir este reto. No me importa si haya ocurrido el esto. segundo, pero ya no más señales. Solamente el tercero, perdónenme, no estaba planeado, se lo juro. Nada más que te voy a poner un poquito de esto porque sé que no tiene tanta. Pero de verdad se los juro que no estaba planeado. Bueno, al final no se va a cancelar el Hurray. Oh, Pero rey. ya no ves. Pero Ángel, ya no vas a crecer más de fogata, ya no No, ves. es que no fue propósito, fue accidente. Porque yo no sabía, yo ya me había olvidado, se me fue la onda que yo tenía a la próxima mejor lo meto todo a la... Es que como tenía comida por eso. A la próxima voy a meter todas las cosas en la chatarra. Voy a rescatar al primer niño, no vengas porque no quiero que crudes la comida. No se va a hacer de No noche. se tragó la como tú. No. Íbamos a hacer el video de sobreviviendo en un árbol, pero iba a ser súper difícil. Sí, a nosotros nos costará bien mucho trabajo. Ya Ajá. se cayó. Aunque nos guste lo fuerte. Si este video llega a un like, lo hacemos. Si No, este si video alguien, al si menos, alguien más si unas personas se suscribe, vamos. vamos a hacer vamos a hacer otra de 99 noches en el bosque, pero esta vez intentaremos llegar a, no sé, No sabemos. a más del récord que tiene esta Angeli. 43 o 42 años. Si este video alguien se suscribe y hagamos a 4 likes. 4, no creo que llegamos a 4, pero vamos a confiar. Sí. Ok. Listo, ya tengo mi camita, que es esta. Esta. Toma bien. Esta es de Natalie. Yo me duermo en el piso con... No me como... ¡Ay, Dios mío! Lo botó en todo. Bueno, vamos a comer más... Vamos a tener más comida extra, por lo menos. Ok. Es que viene un lobo. Que lo maté. Natalie, esta vez no me vayas a quitar la lanza porque después no tengo con qué defender. Por favor. Si encuentras un rifle. No. Perdóname, pero me encanta la lanza. No, justo ahora me acabo de encontrar una gasolina. ¿Con qué pelear? ¿Qué? Pelear vamos a tener. ¿No? No. Ok. No sé por qué dije muchos. Ok. No me importa, vamos a matar este lobo con disparitos. Ángel, creo un mapa. O mejor te llamo. Ok. Ven. Encontré un cofre mitad oro y mitad plata. Llámame otra vez porque después se me va a quitar. Reposo. Ok, ya te llamé. Ok, vente, Ángel, vente. ¿Ya me encontraste? No. Rayos. Oh, ya. Ángel, aquí arriba. Vente. A ver qué nos toca. Ay, por favor, yo quiero una chafota. ¡Una linterna! ¿Qué te tocó?
A ver, aún no lo he abierto. A ver si podemos intercambiar o no. Me tocó un rifle. Ay, no, entonces no. ¿Lo quieres, Ángel, para defenderte? ¿Y tú? Yo tengo mi lanza. Ah, bueno, sí. Sí, yo Dámela. digo, Carne. no me lanza. Ah, espérate. ¿Va a caer? Ok, Yo quería listo. la Yo carne. tengo esto y esto. Ay, menos mal que no la solté. Ah, Ay, cierto, no. las municiones. Ah. Ya las tengo en la No, mano. pero tengo hambre. No te preocupes. Yo tengo algo para comer. Ay, Nelly, hay mucha comida en la fogata. Yo ya se lo reclamé. No manches. Pásenle a los barridos que hay mucha carne, nena. Vamos a engordar. Pero vamos a estar muy nutritivos. Ok, alguien me va a venir a ayudar. Tú ve, yo estoy ocupada. ¡Ay, tengo Ay, me sigue la cabra. Ay, cabra chismosa. ¡No! ¡Aquí! Mm. Natalie, ay, no, yo siempre la cago. Ay, no, en este juego no. Ya voy, Ángel, espérate. Chicos, Ay, no. para que sepan, este juego no está nada planeado, se los prometo. No te Esto, preocupes. esto es lo último que vamos a hacer de la gasolina porque ya no creo que podamos ir a las 5. O sea, de 5 a 4. Porque, ok, esto va a ser lo último. Se los juro que no está planeado. No está nada. ¿Qué pasa, Angeli? Me morí. Pero es que de verdad que lo subí al nivel 4. No te enojes. Ok, no me importa. Perdóname, es que literalmente no sabía. Cancela lo de eso. Pero Ay, de por Dios. verdad, esto es ya lo último, se los juro. Ya. Ah, no crezcas, vas el 5 o si no. Por lo menos podré rescatar al segundo niño. Bueno, eso sí. Voy a llevar una carnecita y un No te mostre por si preocupes, acaso. amigo, voy a rescatar al segundo niño. Menos mal que no tengo nada. Literal, estoy pobre. En la bolsa. Tengo un plano, mira, tengo una defensa que la vamos a usar. Pero más tarde. Ok, vamos a ver. Solo me quedé. Ay, Nelly, vente conmigo. Acabo de encontrar otro cofre, bueno, y que tiene oro y metal. ¿Conta? Te estoy llamando. Ok, voy a ver qué me toca. Pero trae comida, por favor. Ok. La grasa está casi acabada. ¡No! Ok, yo la conozco, acuérdate. Ay, ¿acaso usaste, Ándale, acaso usaste el carbón que yo traje? No, La verdad, Ándale. no lo había usado, sino que es que me voy a comprar. Natalie, voy a hacer todo el carbón, perdóname. Pero, Natalie, no hay No, fogata. no hice nada. Obviamente eso es lo que es. Voy a seguir con mi de eso para rescatar el segundo nivel. Después voy, Natalie, ¿ok? El primero lo primero, que es la fogata, ¿ok? Aunque tú ve por todo lo de la fogata y yo voy a rescatar el... Literalmente justo ahora no estoy regalando
no estoy salvando al niño. Justo ahora estoy distraída cogiendo monedas. En el banco. No, ya fui a 2 bancos. Ahora tengo 170 monedas. Ay, me caí en una trampa. Ajá. No, broma. Ok, vamos por un poquito más. No, yo creo que así, Natalie. Me dijiste que te llevara comida, ¿verdad? No, yo no necesito. Ya había traído. Caray, acabo de encontrar lo de la fortaleza donde hay puntitos. Yo buscando algo para, por si acaso, el calor. Digo, no calor, sino como para la fogata. Porque, Ángeli, Justo ahora voy a abrir el cofre que me dijiste. ¡Mira! no me hiciste perder la red. Ya me siempre me sirve esta cabra. Natalie, saco gigante. No importa. Te lo voy a dar porque tú eres la que más va. A explorar. Ajá. Por favor, que no me glitchea porque estoy viendo caña aparecer y desaparecer. Ok, yo ya me estoy durmiendo. Ángel, voy a coger comidita y me voy a ir a donde están los cultistas. Ay, tenía algunos de eso. A ver. Yo voy ¿Qué a dejarte tu saco allá en la fogata. Ándale, te tengo un regalito. ¿Cuál es tu cama, la roja o la amarilla? La amarilla. Ok, entonces te dejaré tu Ven, regalito. Natalie. Ven. Ok, espérenme, chicos. Voy a poner a cargar mi teléfono. Bueno, Ángel creo que no va a ir conmigo al castillo de los cultistas, pero yo sí voy a ir porque sí. Bueno, iba. ¿Qué El pasó, castillo de los Natalie? cultistas. Perdóname. Sí, no te preocupes. La fortaleza de los cultistas. Nivel 1. Me voy a comer esta tortita cuando tenga muchita hambre. Oye, es cierto, traje comidita. Queremos que Natalie, por si acaso voy a meter un carbón aquí en la fogata. Ok, no te preocupes. Solo pone uno, ¿ok? Sí, solamente puse uno. Ahorita voy a ver si consigo un poquito más de cosas. ¿Agarraste el saco gigante que te di? Sí, lo agarré. Estoy aquí en la fortaleza de los cultistas. Yo voy a pasar por... Y tengo ¡Oh, mira! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Angeli? Me sigue una voz alfa. Yo... Ten cuidado, Y un yo lobo. no tengo vendajes. En la fogata hay frijoles. Estoy haciendo como tu mamá te dice, cuánto tu mamá dice, cuánto tienes Mi mamá hambre. nunca ha dicho eso. Digo, pero he visto videos que niños dicen, mamá, ¿podemos ir a Burger King o KFC o McDonald's? Y la mamá dice, en la casa hay frijoles. Allá en la casa hay frijoles. Y después la mamá, hijo, vamos a pasar por un A café. tomar un cafecito. Y si eso me dijera, yo le dijera, mamá, pero si en la casa hay café. Y después, Natalie, me encontré un cofre
de esos, los de oro y plata. Ok. A ver, déjame ver. A ver, aléjate un poquito. Ah, eso no he herido. Espérate, Ángel, estoy ocupada en algo. Ok, lo voy a ver. No sé cómo nos está pasando que estamos encontrando un montón de estos No, cofres. me tocó un barril de petróleo. Ok, eso te lo guardas, ¿ok? Te lo guardas, te lo guardas. Ay, no. Esta vez sí que No, no. no. Esta vez sí que la voy a poner en lo de La la fogata, la fogata está baja, Ángel, la fogata está baja. súper baja. Está baja. Está baja. No, una pregunta, la fogata está baja. Si está baja, ponla. No, contesté como en 10 o algo así, o aparezca la noción. La fogata está a punto de apagarse, entonces puedes hacer. No, está a 39. Está bien, no importa. Ah, está bien, un poquito. O sea, ponle un poquito de carbón y guárdatela de eso para que no la uses. Y así no nos afecta en tu trabajo. Voy a poner esta maderita, la fogata y esto. Yo ya voy por el segundo piso, Ángel, ¿cómo te va? ¿En serio? Sí, ya estoy en el segundo piso. Oh, Y me ha ido muy bien. literalmente estoy súper orgullosa de ti. ¿Por qué? Porque tantas cosas que has logrado. Ah, no te pongas como la famosa así de monstruo. Vamos a comer esto y vamos a cortar unos arbolitos porque para no gastar la, las cosas que trajiste, vamos a cortar maderita y vamos a estar grabándola. Para que cuando pare de llover yo la pueda poner. Ok, ya estamos en los 19 días, a ver si podemos cumplir aún más. ¿Qué es eso? Espero que sí. Te voy a ir poniendo por aquí. Para que cuando después solamente se meta sola rápido. Porque tengo Por- hambre, voy a estar perfecto. Bueno, chicos, Ah, miren, aquí ya está la... Ya paró de llover, ahora vamos a ver si se mete sola. No, no se mete. Ay, bueno, ahora sí se mete. Aquí vamos a agarrar toda la maderita. A ver. Lo que más quiero es que esté un poquito más. De la fogata, ok, solo falta arriba y ya podré creo ir al tercer piso. Y yo te llamo para que tú vengas y abres el cofre rojo y también abres el cofre de diamantes. Yo voy a primero abrir el de diamantes porque es el que más me importa. Tú abres el de el rojo porque es No, que no abres rojo. no, tú ya sabes cómo soy y no me dejas hacer lo Bueno, que yo está quiera. bien, está bien. A ver qué me Es que a tocaría. mí cuando Natalia es la que hace todo, siempre la dejo que agarre lo que ella quiere. Por si acaso, tienes, ándale, por si acaso comiste. Sí. Ok, ok, ándale, tú porque tú tienes más vida. Y creo que mañana tendré que ir a por comida. Ok, Natalia, ¿me puedes venir a ayudar, por favor? Ay, voy a grabarla un poquitico así para que vean, pero tampoco me quiero morir.
Yo me siento. Bueno, que la vean, que la vean cómo hace su trabajito. Ay, no le estoy dando. Es lo que estoy viendo. Hazte un poquito para allá. Hazte como por aquí, mira. Hazte por acá. Natalie, no tengo tanta vida. Ándale, vete. Ándale, te vaya. Ok, vamos a descansar un poquito. Gasté la única bala que tenía porque tú ya la vi. Espero que no me toque nada feo. Tengo hambre. Yo también, espérate, ándale. Tengo hambre, Natalie. ¿En dónde Ok, estás? ándale, no te preocupes, no te zombie rápido ya. Zombie. Ay, ya ves, son los zombies. Sorry, es que estábamos... Ah, no, zombie era porque estaba jugando Talkie y estaba haciendo algo de zombie. Porque una aplicación... No sé. Natalie, no digas mejor sobre eso. Voy a ir a la fogata por algo que necesito hacer. A ver, yo ya cogí comida. Bueno, yo ando comiendo comida de la calle. Bueno, pues está cerca. Ok. Creo que tengo mitad de vida. Pues con eso. ¡No! ¿Cómo? Ay, el trueno. Y yo como que, pero si todavía tengo... Ok, ¿cuáles fueron las casas que aún no fui? Oye, tal vez me... A ver, Ángel, voy a ir donde estás tú. Me voy a ver si podré. Ay, por favor, que me toque algo bueno para curar ahí. Me dio un diamante y algo de cuero. Yo necesito los diamantes. Ángel solo me dio un diamante. Solamente uno. Sí, no. No, es que aún no terminé de matar. Estaba bien Ah. fuerte. Yo pensé que eran, no sé. Yo como que, ¿cómo te puede dar nomás uno? Yo que Que tú voy ver. comiéndome la comida que encuentre en el piso. No tengo hambre. Ah, es que como me vi la mía. No tienes hambre porque estás comiendo. Solo comiendo moros, ¿no? ¿No has abierto ahí? No. Pues ya sí. No, o sea, sí, ya. Me tocó una revólver. Aguárdate las municiones. No, aguarda municiones para mí, por favor. Natalie, ahí hay municiones. Aguarda municiones para mí y de rifle y de revólver. Sí. Tendré que estar encerrado aquí. Estoy con vendaje. Lo bueno es que metí todos los carbones que tú trajiste. Ay, me tocó otro rifle. Voy a guardar la munición. Natalie, ¿por qué no agarraste la gasolina? ¿Qué? Ya. Ay, No sé por qué no sé. espérate. Ay, Natalie, ya me olvidé el lugar. A ver. Estoy cerca de... Ay, me mandó el... Tú hazte un poquito más para enfrente, Ay, Natalie. Tengo mala puntería. Seguidores, tengo mala puntería.
Natalia, apúrate que me estoy muriendo de la hambre. Chicos, les voy a enseñar mi duck. Ahorita después vamos a ver el video si no me enseño mi carita. Miren mi duck. Se le borraron los ojos. ¿Cómo te pusiste esos jeans? A ver, Natalie, no hables, porque voy a hacer una ASMR. Shh. Cierra tu Tengo que buscar un Deja que no hablara. Bueno, les encantó el ASMR que Natalie me arruinó. Y yo, Natalie, me arruinaste el ASMR. Como Sofía Vela con Brandon Vela. Ay, yo no he abierto ese cofre. Ni yo. Ay, ¿por qué no lo abres? Un lado alfa. Los seguidores viéndome cómo mato un lobo. Bueno, sí, nena, Natalie, te vas a quedar sin vida. Porque tiene que pegar. Chicos, espérenme, Bueno, voy a bueno, pausar. terminamos aquí el video. ¡No! Bueno, chicos, yo creo que este es el final. Natalie, espérame. Chicos, literalmente, Natalie. ¡No! Ya. ¿Qué pasó? No, tantas cosas que teníamos. Bueno, chicos, bueno, ya que... Bueno, chicas, bye. Espero que les haya gustado este video, ¿ok? Lamentablemente esa niña no comió. Pobrecita, tenía hambre. Nene. Aquí les dejo mi cuenta de YouTube, de Roblox. Es esta. Yo siempre me voy a andar cambiando de outfit. Entonces, porque yo tengo, yo como que yo tengo el lujo, ya tengo hasta aquí de que yo me ando cambiando la ropa, o sea, no sé por qué. Y bueno, este es mi cuenta de Roblox, para que la noten, es esta. Una de estas dos, esta o esta. Pero la de Natalie es diferente. Porque la de ella, ok, miren, como ella se puso de nombre, es así. Pero su nombre real es Sally Muerta. Y yo soy Sally Muerta 4. La mía es igual, pero con el 4. Y la de, ¡ay, qué feo! Y la de ella es igual, pero con el 3. Y ese es su outfit, ella también se la va a andar cambiando cada día. Bueno, no cada día, pero cada rato. Y bueno, ya espero que les haya tomado una foto porque literalmente yo les voy a estar aquí como que aceptando a todos ustedes. Todos estos puesto por duelos y estos no los voy a aceptar, sino que sean ustedes. Igual Natalie los vas a aceptar a ustedes, pero solamente a ustedes, no a las personas de duelos, porque siempre nos mandan soles de duelos. Y bueno, casi todos estos son de YouTube. Entonces, bueno, espero que les haya gustado este video. Lastimosamente, menos, pero bueno, chao. Chao. Ok, me escuché muy aburrido, pero chao, chicos.